Con más de 77 años de trayectoria, en ICESA, junto a nuestra división Maestranza ICESA, hemos sido parte del desarrollo industrial, entregando soluciones de alta precisión para el mundo metalmecánico, la construcción y la ingeniería. Hoy, ponemos toda esa experiencia al servicio de nuestros clientes, con soluciones concretas, eficientes y a la medida. En Maestranza ICESA, desarrollamos piezas y estructuras metálicas adaptadas a los requerimientos de la industria, la construcción y la manufactura, asegurando calidad en cada detalle. Contamos con mecanizado de alta precisión, utilizando tecnología de punta, tornos CNC convencionales, centros de mecanizado, fresadoras y rectificadoras, que nos permiten alcanzar altos estándares de exactitud y terminación. A esto se suman nuestros servicios de soldadura estructural, incluyendo procesos MIG, TIG, soldadura por arco y trabajos especializados, garantizando resistencia y durabilidad en cada proyecto. Fabricamos una amplia variedad de componentes industriales, como engranajes, moldes, poleas, polines, placas y cabezales para anclajes, fundamentales para la operación de múltiples industrias. Además, desarrollamos estructuras metálicas como escaleras, pasamanos y piezas especiales, diseñadas para cumplir con exigencias técnicas y funcionales específicas. Nuestro compromiso va más allá de la fabricación. Entregamos asesoría técnica e ingeniería aplicada en cada etapa del proyecto, desde el diseño inicial hasta la entrega final. Así, aseguramos cumplimiento técnico, precisión dimensional y altos estándares de calidad en cada uno de nuestros trabajos. Contamos con un equipo de ingeniería multidisciplinario, profesionales altamente capacitados y más de 800 metros cuadrados de infraestructura equipada con tecnología de última generación, lo que nos permite responder con eficiencia, precisión y confianza. En Maestranza ICESA trabajamos con los mejores insumos y partners del mercado para garantizar resultados que cumplen y superan las expectativas. Si buscas experiencia, calidad y respaldo técnico, estás en el lugar correcto. Contáctanos en ventas al 2-3-627-000. Escríbenos a maestranza@icesa.cl o visita nuestro sitio web www.icesa.cl. ICESA, ingeniería y precisión al servicio de la industria.